Molo dung tundali tong ahu sian lambungmi, muba ma holongmi. Bahas ma jo lagu Si Sore Tua. Ai Si Sore Tua on, adong do hubunganna tu si Joni? Adong tu, samarga, samarga. Samarga. I do. Jadi, Sore Tua menciptakan lagu, sipata. Makan soto sambil makan soto. Soto, makan soto di sore hari. Jadi, holong mangkaholongi, cinta mencintai, sayang menyayangi, ayang-ayang beb. Terus contoh nih, tabahas mengenai kisah-kisah ni holong. Alai bagak-bagak do tong. Sore Jawa Nurul. Manis-manis. Adong na paling berkesan bah. Apa? Sungkun ma dirim. Jadi, oh, sebenarnya cocok do tu angka anak muda saonari. Anak muda zaman saonari, asa unang manimbil. Menjalin cinta. Asa unang aha, asa unang marlarian. Angka milenial ate. Termasuk menurut Oke, lagu na dia ate, Sungkun ma dirim, lagu Sore Tua. Sungkun ma dirim. Ini ma tabaen ate. Oke. Unang sungkun au ito taringot holong, naung hudokkon hot do i di rohangki. Alai sungkun ma diri, manang holong roham tu au, tung pingkiri ito, unang gabusi au. Ndang mangkuling sada tangan laho martopa, ndang marbingkas anggo so adong alana. Tung boha pangalahom, sabar do au hasian, sai huanju do ho anggiat muba ho. Unang ma baen ito hasian, antar holong roham tu au. Ai molo di tingki dompak do holongmi. Molo dung tundali tong au sian lambungmi, muba ma holongmi. Apabila aku pergi ke sadaan, di situlah kau berubah. Ke situan. Di situanlah holongmu. Ndang mangkuling sada tangan laho martopa, ndang marbingkas anggo so adong alana. Tung boha pangalahom, sabar do au hasian, sai huanju do ho anggiat muba ho. Unang ma baen ito hasian, antar holong roham tu au. Ai molo di tingki dompak do holongmi. Molo dung tundali tong au sian lambungmi, muba ma holongmi. Molo dung tundali tong au sian lambungmi, muba ma holongmi. Waktu di hadapanku menghaholongi dia. Iya. Setelah menundaliku menjadi tundal lah semua. Ditundalkan lah. Ditundalkannya. Holong itu. Bahasa aha do? Ya udahlah. Bahasa tudal-tudalan. Tudal-tudalan. Lembur kubereng lembah aha do bahasa. Tahu kalau ada. Kalau cantik gitu.